tau 16, Ntsuab Kav tau 38. Peb mus ntu ob hais tias Vam tau 160, Pwg Muas tau 120, Sij Xyooj tau 130, Tsav Yias tau 142, Npliaj Luj tau 112, Tsab Tsheej tau 49, Vaj Has tau 92, Txawj Kab tau 119, Cia Npeej tau 77, Ntsum Xab tau 98, Zoov Rwg tau 78, Tooj Lis tau 26, Vaj Koo tau 102. Tag nrho no yog peb kawm ob tug huv huv los mas peb sawv daws tau npaum li no, mas zaum no peb yuav noj thaj mas peb npuaj tes rau peb cov tub kawm no seb. Npuaj na. Tseem tsis tau ntxov txaus li. Ua tiag ntxov mas peb tau thaj no. Li ntawd ces peb thov Vajtswv peb mam noj thaj yog. Peb thov Vajtswv peb mam noj thaj. Vajtswv ntuj, me nyuam peb puas thiaj ua koj tsaug tus Tswv lub sij hawm thaum tav su, kaj sim coj me nyuam peb yaj txiv tsev txav tuaj ntawm qhov chaw pe hawm no tus Tswv. Lub sij hawm no me nyuam peb yuav tau tej txiv thaj yuav coj los rau peb noj tus Tswv, thov koj pab rau ntawm tej txiv thaj me nyuam peb noj kom txhob ua mob tau ua nkeeg rau ntawm me nyuam peb lub cev. Thiab tus Tswv, yog li ntawd me nyuam peb noj tej thaj no lawm me nyuam peb muab rau ntawm koj, peb ua tsaug tus Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Noj lawm. Sawv daws noj lawm, sawv daws noj ua kev zoo siab ua Vajtswv. Peb cov muaj npe no ib txhia tsis tuaj tab ib txhia nyob ces peb yuav ntawd peb kawm tshooj ib tag, peb kawm Chiv Keeb thiab Dim tag lawm mas zaum no peb yuav mus kawm Levis kev cai los, peb yuav mus phau tshiab, peb yuav kawm tag 66 phau Vaj Lug Kub. Cov txiv tsev ua tsaug uas ob tug uas coj, nkawd kuj coj thiab txawj sua thiab los mus rau hlob Vaj Tuam no, ob tug no coj, ces nej sawv daws paub li ntawd, ob tug no coj rau kawm rau phau Chiv Keeb no mus rau tshwm sim ua tsaug kuj tag ib phau lawm. Ces tag ib phau peb mus lias huas ib npwv li no ces ua tsaug rau cov txiv tsev kuj sib nraus sib kawg. Qhov tsuas tias nws ho tsis tau txais phau ntawd, yog ib tuaj mus no los yog nws txais tau ob mus los yeej ntau kawg nkaus li. Ua tsaug ua hu cov txiv tsev kawm ntxiv mus li ntawd xwb. Txhob qaug zog na, rau siab kawm tus tau no los txhob tso tseg tom tsev kawm. Tsis tau noj thaj, tau noj thaj mas.